Nos por kuminsá? Bon, distinguido miembronan di prensa, bon bini na nos sede. Awe tardi nos tin un rueda di prensa. Direktiva yama e rueda aki huntu ku nos dos distinguido miembronan di parlamento, di e frakshon di man den parlamento, pa nos papia riba e ultimo desaroyonan ku ta tumando lugá den nos komunidat i tambe pa papia riba e loke e aktual direktiva ku ta un direktiva nobo a bin ta hasi den e kuadro di restrukturá i modernisá e partido internamente i pa e bira un partido mas progresivo, un partido mas transparente, un partido ku ta mas proaktivo i ta den kontakto ku komunidat i ku gruponan di interes di e komunidat. Den e kuadro di esei nos tin ku bisa ku nos tin komo direktiva nobo, nos ta bai hasi sinku luna, aki dos siman, den luna di novèmber, nos a bin haña un situashon kaminda ku en bèrdat tin hopi trabou. E direktiva aktual a bin haña ku mester reaktivá diferente órgano di partido, den kual nos hasié tambe, nos hasié ku e ala hubenil di ham, Entre otro i tambe esun ku nos a lanta nobo ku ta para pa Famia Aktivo Man, ku ta fam. Entre otro tambe nos a kuminsá traha riba un tim di kampaña. Nos no ta wara te ora e kampaña yega òf te ora e elekshon yega pa nos traha riba esei. Nos a kuminsá ku esei kaba internamente. Meskos ku nos a saka nos boletin informativo di Partido Man ku yama Informando. I tambe nos ta bai tin un programa radial i un programa online kual e ala hubenil di ham ta bai keda enkargá ku esei pa ku e hóbennan. Esei pa nos ta hopi importante. Mi a lubidá bisa ku ta importante pa rehubenesé e partido tambe pasobra ta hóbennan ta e tim di relevo ku tin ku tuma over i nos ta trahando riba e tim di relevo ei tambe internamente. Pronto lo bosan ta haña sa mas di e desaroyonan aki, pero nos tin señor Sandy Losjebar ku ta presidente di ham. Nos ta kambiando e website tambe, e website ta bai un kara nobo, un look nobo. Riba social media tambe nos ta bai tin e pagina, nos tin e kaba pero nos ta bai update i upgrade esaki. Manera mi a bisa nos ke bira un partido mas transparente, un partido ku ta duna informashon i ta proaktivo den komunidat, teniendo mas kontakto Directo, no warda atrobe te ora e eleccion yega so, pero hacié durante e aña, transcurso di aña. Tambe nos tin un obra cu nos a yama Man na Obra, den cual cada dos luna nos ta bay den bario pa drecha of limpia cierto bario of caminda cu mester drecha of limpia, nos ta hacié den cuadro di Man na Obra cu nos a yama. Nos a cuminsa caba den e bario di Mundo Nobo, caminda nos a bay y nos a haci un Limpiesa inana i nos a keda di bai bek pronto pa sigui ku e trabounan. Nos a hasia tambe na nos sede mes, kaminda ku ta tin mester un goeie beurt. Nos a bin akinan tambe djasabra ku a pasa i nos a hasi e parti aki. I otro punto tambe ku a bin dilanti hopi ultimo ultimamente ta ku Partido man ta mará na otro partidonan ku eseinan. Nos ke kita esaki for di mesa mesora pasobra Partido man ta un partido riba su kurpa kompletamente. Partido man no ta depende di otro partido y no mester di otro partido. Partido man ta un partido di 44 aña, na februari proximo nos ta cumpli y pa 45 aña nos ke pa bira e partido di mas grandi den e comunidad aki manera e tabata ta bay bek bay bayendo bek su base di cual el a lanta y nos ke pa e partido aki crece y bira e alternativa cu e mester ta pa e comunidad aki. Anto esey nos ta trahando internamente como directiva. Pero tambe nos dos miembronan di fraccion. Pero atrobe, e meta final no ta un partido, e meta final ta pa bo yuda bo comunidad. Partido ta un instrumento pa bo yuda bo comunidad y esey ta loke nos tin cu traha riba un organisacion solido, fuerte y social, manera e partido ta para p'e. Pasobra nos ta bringa pa husticia social, esey partido manda lanta riba dje y caminda tin mas solidaridad, trankilidad, Konfiansa, e palabra mágiko ta konfiansa, nos ke trese esei bèk, i unidat a base di amor pa próhimo i amor pa patria. Esei ta hopi importante, pues nos ta trahando riba e puntonan aki pa atrobe restablesé konfiansa i trankilidat, pasobra papia riba dje no ta importante, ta hasi e lokual nan tin ku wòrdu hasí pa bo logra bira e partido. Ku hende ta bisa no, te partido ei mi ta konfia i mi ta mir'é komo alternativa pasobra nan no a laga mi na kai, nan no a primintí pero nan a kumpli ku loke nan a primintí, asta ora nan no por a kumpli pasobra nan a splika transparente i habrí di forma Kon ta bisa habrí kon nan no por a logra, pero esei nos ta para p'e si, pa ta mas transparente i mas realístiko ku komunidat i pa logra e kosnan ku nos a pone nos dilanti komo partido. Mesora mi ta pasa pa e di dos punto e ora ku nos lider ta bai trata kual ta e dos moshonnan último ku a tuma a tuma lugá siman pasá den parlamento. Un eigen aangelegenheid. E no ta kai bei artíkulo tres di Statuut ta nifiká ku esei. Awor ki ora Reino por bula den un kos ku ta un asuntu interno? Einan nos ta yega na e artíkulo ku ta e waarborgfunctie. E asuntu ku semper nos ta papia di dje di e waarborgfunctie ku ta artíkulo 43 di nos Statuut. E waarborgfunctie ku ta artíkulo 43 lid dos. E tin un let un promé. Anto e let un di e artíkulo 43 ta bisa ku derechonan humano, duidelijkheid van bestuur, ta un tarea di e pais outónomo den Reino na promé lugá. Anto ta si órganonan den e pais, su staten, su gobièrnu, no ta korigiendo un situashon malu ku ta. mina derecho humano, ku ta mina por ehèmpel duidelijkheid van bestuur, e ora ei Reino, gobièrnu di Reino por bula den e ora ei segun artíkulo 43 lid doi, lid dos, drenta, korigí i sali bèk mes ora. Esei e memoria van toelichting di e artíkulo ei ta bisa tambe. Awor, dikon e pregunta grandi ku nos tin ku hasi nos mes, dikon Hulanda no a apliká Den tur e tres kasonan ei, pa e por drenta den un asuntu ku ta netamente interno di e pais, e no ta drenta ku artíkulo 43 lid dos. Puntra bosan mes ku ta mira i skucha nos e kos ei. Hulanda no a drenta di e waarborgfunctie ku ta artíkulo 43 lid dos. Dikon? Pasobra e no por a drenta. Dikon? Pasobra. No ta tin e kondishon di onduidelijkheid van bestuur, no ke no tin un chaos den e gobernashon, ni na Sint Maarten ni na Aruba, ta Sint Maarten dos bia na drenta via di e manera oneigenlijk ei ku ta usando of malusando e reglamento di orde di gouverneur. Ke men di nan no por a drenta, nan no tin base pa drenta via artíkulo 43 lid dos, I ta p'esei nan ta usa e palabra waarborg sí, pero e manera ku nan ta drenta den e asuntu interno di un pais ta e manera ku ta violá artíkulo 43 le dos. No tin e kondishon den niun di e kasonan ku nan a drenta den asuntu interno, no tin e kondishon pa nan por a drenta, kondishon di ondeugdelijkheid van bestuur, kondishon di chaos, etcetera. E ora ei nan a bisa boso kiko, Ata nos tin un reglamento di orde di guvernor, ban duna via artíkulo diesinku di reglamento di orde di guvernor, ban duna guvernor un instrukshon pa drenta manera nan a drenta. Awor, bo puntra bo mes, kiko nos Angel di Kòrsou tin ku nes ke a pasa na Sint Maarten, ke a pasa na na Aruba? Pero nos sa ku Hulanda mas i mas ta drentando di e forma oneigenlijk, di e forma indebido aki, i dunando instrukshon pa guvernor. Anto e por ta parse un hipótesis, m'a duna un ehèmpel na algun medio di komunikashon, pero na mi duna un hipótesis ku e kos ei por ta bien posibel. Imaginá bo aki ratu nos pais, nos gobièrnu kabi negoshá ku PDVSA i ku Venezuela, kabi negoshá binti, trinta, mi sa kuantu aña mas, PDVSA na Kòrsou. E refineria ta keda bri. Anto, naturalmente, ora bo kabi negoshá, e kos ta bira un desishon di pais, un desishon di gobièrnu di Kòrsou, ku lo tin ku haña un firma, bien sea den un landsbesluit òf un landsverordening. Un di dos. Ke men esei, pero den kua di dos ku ta, gobernador di Kòrsou tin ku pone su firma bei dje. Anto imaginá bo na e momentu ei ku e gritu di nos mes sa di esunnan ku ta grita pa sera refineria, anto e gritu ei ku asta a yega Hulanda ku e minister di defensa ke pone un meestashon èkstra aki bou. Pero imaginá bo e senario ei ora ku Kòrsou kabi negoshá ku PDVSA i Venezuela, ke kos ta yega riba e mesa di gobernador, anto Hulanda manda un instrukshon bisando boso kiko gobernador di Kòrsou no firma e dekreto ei. Pa e kontrato nobo ku PDVSA i Venezuela ei, te ora ku TNO di Delft kabi hasi un onderzoek ta kon e asuntu di polushon lo bai bira den futuro, si tin òf no polushon den futuro, basá riba lokual ku a negoshá, anto whatever otro. Anto no firma esei te ora ku e onderzoek di TNO ei bini kla. Anto si bosan ta komprondé ta ki peliger tin den e aktitut aki si bo permití di un forma indebido ku kada bes di nobo Hulanda no ta bai via di e waarborgfunctie pasobra nan sa ku no tin e kondishon di artíkulo ku nan por apliká artíkulo 43 lid 2 ku ta e waarborgfunctie real. Anto e ora nan ta malhuzá e reglamento di órden di guvernor den sentido ei. Kimen esei ami kier a trese dilanti di e parti ei pa komplementá lokual ku nos lider trese dilanti kaba di e dos moshonnan. Mi ta sigui pa nos parti di ekonomia. Nos ekonomia. Bo ta tende e gobièrnu aktual ta broma ku si nos ta bai, nos ta lanta un task force. Eigenlijk bo ta ningun punto kada un djendenan òf e gruponan ku nan tin awor aki den e task force kuantu nan ta kobra pa luna pa ta tracker di proyektonan. Esei ta un pregunta ku mi ta pidi bosan hasi nan den sentido ei pasobra nos no tine pero nos gustosamente lo a basa e pregunta ei tambe na momento ku presupuesto ta bai wòrdu atendé. Pronto den november nos lo hasi e pregunta ei, pero si bosan ta mas adelantá ku nos, nos lo pidi bosan pa hasi e pregunta ei. Pasobra nos ta tende birou eksterno ku ta wòrdu poné awor aki pa por trèk proyektonan, kaminda ningun bai ser ku e mesun ámtenarnan bai tuma informashon den sentido ei. Ke meni ku otro palabra ta gewoon tiramentu di sèn afó e asuntu ei ta. Di dos, ta bisa over di si ekonomia ta bai drei awor pasobra ta bin hospital nobo 450 miyon florin. Wak, laga nos kuestioná e kosnan. Si bo no bin ku sèn fresku den bo ekonomia, bo ekonomia no ta bai krese. Supstansialmente. Nos por keda drei rond di menos 0.3 of plus 0.3 di un ekonomia ku ta krese, pero pa bo haña kresementu ekonómiko supstansial di un punto, ke men 1%, 2%, mas por shento, bo tin ku sali buska negoshi inbershonista djafó ku ta bin inbertí den nos lugá. Anto e ta masha simpel. E ta masha simpel, su ekonomia ta masha simpel pa bo komprondé. Tur lokual ku nos ta mira aki den nan, tur, tur lokual ku nos ta mira aki den nan, riba e mesa aki, na kada un di nos kurpa, e kamaranan, e e e e grabadornan aki, e glas, e bril, e oloshi, e selular, tur lokual ku nos ta mira na nos kurpa òf rònt di nos ta bini djafó. Ta ora ta bini djafó bo mester di sèn pa kumpr'é. Anto si e sèn pa kumpr'é ta di unda e ta bini? Ta ora entidatnan, pasobra nos no ta planta di oostpunt te westpunt pa nos haña, laga nos bisa, e resultado di e plantashon ei pa nos por bende, pa nos por haña sèn pa kumpra otro kosnan. Men kiko nos ta hasi? Nos ta stèns riba un par di pilar di afó. Un di nan ta PDVSA, otro ta dòk, pasobra nan ku ta industrianan ku ta trese plaka fresku di afó. Pero un akolekta ta un industria, pero no ta hasi un depchi di afó. Pero PDVSA si, un dòk si, nan ta echa barku, barkunan di afó ta bini, nan ta, esun tur trahadó di dòk ta haña un tiki sèn pa luna, nan ta bai supermerkado, esun ku ta den supermerkado ta haña sèn, e por kumpra su paña i su bril i su selular etsetera. Mesun kos ta e parti di offshore di e parti finansiero i algun otro kos mas, pero no ta hopi. Ta p'esei esunnan ku nos tin ku ta trese divisas den nos pais, nos tur tin ku yuda kuida nan. Turismo ta esun di mas importante ku ta trese mas tantu sèn aden. Ta p'esei mi ta bisa semper, un atrako riba un turista no ta un simpel atrako. E ta mas pió, pasobra e ta esun ku ta atentá. kontra di nos eksistensia. Paso e turista lo batraké e no ta bini nunka mas riba e pida baranka aki i e ta bai konvensé un par di otro di su di su landsgenotennan pa no bini tampoko nunka mas na e pais aki. Ke meni ta p'esei e pilánan ei nos tin ku yaya nan, nos tin ku kuida nan pasobra ta nan ta trese e plaka fresku djafó. Awor bo bo import bo bin ku hospital nobo, un ta fia bai fia sèn i pasiele, aki ratu bo bai traha un di dos megapir. Bo ta traha un di dos megapir ku kua sèn? Ta ta plaka djafó ta bin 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 den megapir? No, ta sèn ku ku CPA probablemente lo bai fia pa paga bèk pa traha. Anto e kos ei no ta rende, e kos ei nan a bisa aki nan ta cosmetics pa ku ekonomia. Ekonomia ta ora bo trese por ehèmpel. Un sèn fresku, nan a bisa un ku shen miyon ka bini, manera un Sambil, manera un Renaissance. Eseinan ta sènnan fresku, miyones ku ta bin djafó bin drei den bo ekonomia. Eseinan laga nos bisa por hisa ora hopi di nan bini den bo pais, eseinan por hisa bo ekonomia ku un òf dos òf tres punto. Pero un ti bo bin ku hospital nobo ku bo tin ku paga sèn bèk, bo bin ku di dos megapir ku bo tin ku paga sèn bèk. Kesey ta bay. Es mas, ami lo prefera, mi ta bisa Megapir no, pasobra ami ta bisa Megapir mester bin, pero unda e prioridad ta? Bo tin nos hotelnan cu ta sangrando. Un hotel ta paga, mind you, papia cu doño di hotel, un hotel ta paga por lo menos 10,000 florin pa luna na awa cu coriente. 10,000 florin, mas cu 10,000 florin pa luna na awa, sorry, pa luna no, pa dia, sorry, pa luna e ta e por yega hasta doshen cu treshen mil florin pa luna na awa cu coriente. Ke men ta un cos, ta un cos espantoso, un cos cu nos tin cu bay atende, si nos ke atende, eynan nos tin cu cuminsa atende, pasobra si bo E área turístiko tin ku krese, anto e área ei nos tin ku yaya, manera mi a bisa, i duna i kita tur e storbonan aki pa asina bo tin kambernan ku ta bal ménos, e ora ei bo ta haña bo ku mas òf mihó kompetensia pa ku bo kamber di hotèl. Pero nos ta wòrdu ku esei un di dos megapir. Tin asuntu pa atendé ku e kamber di hotèl na Kòrsou, promé ku bo bai atendé ku megapir, ke mi ta bisa megapir no, pero den órden di prioridat, bo prioridat ta kompletamente robes. Di e gobierno aki. Anto esey ami ta bisa cu nos economia si e gobierno sigui ke parti ke ta bay aki e lo no por conoce crecementonan un bia mas di mas cu un punto paso un biaha mas bo no ta mira e inversion di sèn fresco djafo cu ta bini y crece. Esey ta e bottom line. Den sentido aki pa ku si bo ekonomia krese ku un dos punto. Bisando esei mi ta lag'é te akinan. Danki. Ya. Bon tardi miembronan di prensa. Kontentu ku bo ta akinan. Spera basta ratu ku manda tene un rueda di prensa. Ta kontentu ku e kandidat di prensa ku ta presente akinan. Resientemente despues ku nos a pasa dos moshon den parlamento, Nos a nota ku e partidonan ku tabata kontra e moshonnan a hasi tur nan esfuerso pa krea un ambiente i krea un un bisa un kara di man ku no ta di man. Mi tin ku kuminsá ku bisa e a bin dilanti e asuntu ku man ta kontra screening, man no ta respetá ku mayoria e pueblo a skohe pa ta outónomo. Man ke kore ku gobernador, anto esei mi ta bosnan di prensa ku lo a wak kaba e moshonnan ku a tuma, no tin nada di esei. Mi ke di splika, sa esun e moshon ku a mas hasi un impakto tabata e moshon kaminda nos a bisa ku nos ta preferá pa señora gobernador no ta meti ke parti politiko mas. Meskos ku nan a hasi na Hulanda. I nos no ta kompre, nos no a komprondé e reakshonnan ku a bini, pasobra e kos ta bastante simpel. Nos a bisa di den emoshon i enkele ta algu ku nos ke pa eksplorá, duna grifir e tarea pa bai investigá, anto ora ku e kos ta kla bo ta tuma un desishon. Pero en todo kaso, manera boso sa, na Hulanda nan a bisa ku nan no ke pa e rei ta ña den polémika pa parti polítiko, anto nan ke spar e rei pa e parti ei. Anto nos a bisa, nos tambe ke protehá nos gobernador na analogia. ku nan a hasié na Hulanda. Anto pa e motibu ei nos ta bisa saka e parti polítiko for di man di gobernador. Esei ta un deseo i nos debe wak si por hasié, tin ku hasié konforme leinan establesé. Nada straño. I mi tin ku bisa ku a bin a ser ku un diskushon ku a pone ku hopi hende awor aki na Kòrsou ta kuminsá pensa riba ròl di gobernador etcetera. Dus e diskushon ta sano. Pero nos no por akseptá si ku un gobernador ku ta sinta i tin hopi trabou pa e hasi, de paso nos ta deseá gobernador, señora gobernadora ku un tempu tabata den partido man, tur sorto di sabiduria, forsa, perseveransia pa e por hasi su trabou, ku si nos bisa e parti polítiko i mas un kalkulashon, ku ta representá 2% di su tempu. 2%. Si bo kue ku ta kada 4 aña, si ta bon, tin un elekshon, promedio gobernador ta un luna bezig, no full henter dia tampoko, pero un luna bezig ku formashon di gobièrnu. Anto ora mi ta bisa, ban kue ku ta un luna konstantemente bezig, ku no ta. Ora bo kue ku ta di 48 luna, un luna, bo ta bisa laga gobernador bai hasi otro kos òf duna mas tempu na e kosnan ke ta hasi, ta 2% ta sali. Si bo kohe 4 aña bia 52 siman, anto bo bisa 4 siman ta mesun kos, mas o ménos 2% di su trabou nos ta bisa pa bai hasi otro kos, sin kita su responsabilidat kompleto, pasobra manera nos a bisa kaba na Hulanda tambe rei no ta metí ku esei mas, anto gobernador ta representá rei. Ke men di nos no ta mira e parti straño. Esei ta pa ku loke ta trata gobernador, pasobra nos a bisa si nos wak bon na Aruba últimamente ei tabatin ora nan a duna Fuñoñol e aanwijzing, nos tur ta kòrda kon un parti masha grandi di Aruba, miles di hende a bai palasio di gobernador bai grita protestá dilanti gobernador pa un instrukshon ke laña for di Den Haag. Anto nos ta bisa no, nos no ke pa nos gobernador ta wòrdu hinká den barika dje pueblo, anto ban spar e funshon ei respetando e gobernador pasobra nos ta un partido sumamente demokratiko ku ta respetá e gran mayoria, e mayoria aplastante ku a skohe pa keda den Reino, anto den Reino gobernador tin un puesto, e tin un lugá, e tin su responsabilidat. E parti di screening. Den e último kongreso, i mi a bisa wak na prensa tambe, mi a bisa partido man ku nos ta bai pa un partido transparente. Un partido ku e te asta ku nos ta tuma desishon den e sede aki, den nos reunionnan interno, nos ta tuma desishon komo si fuera tin 1000 wowo ta wak nos i 2000 orea ta skucha loke nos ta papia. Esei ta e parti transparente i ku bo ke hasi kos pa pueblo. I aden tambe mi a bisa ku hendenan ku ta kere ku nan ta bini den partido man pa bin regla kos, pa bin haña algu, ku nos ta bisa n'e momento aki duidelijk pa si nan tabata duda òf nan tin speransa ku man awor aki ta apresiá solamente hendenan ku ke duna un aporte pa drecha e situashon na Kòrsou. Ke men hendenan ku ke duna un aporte pa Kòrsou bai dilanti. Anto esunnan ku ta pensa asina a invitá nan pa nan bandoná sala òf pa nan hasi uso di e kongreso i ba ami komo lider. Pasobra ta p'esei nos ta para p'e, anto p'esei nos ta bai tambe. I nos a komuniká esei ku prensa. Nos a spera ku ora ku tin notisianan, informashonnan ku ta trese duda den esei, tuma kontakto ku nos libremente i nos por klar'é. So nos ta bai pa esei si. Un partido transparente, un partido konsistente tambe, pasobra mi tin masha problema ku bo ta papia di alfa, papia A, bo ta hasi B, defendé ku C, anto nada ta bin afó. Nos keda konsistente. Promé ku elekshon bo sa man su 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 prinsipionan, pa kiko ta para, su desishonnan, despues elekshon mesun kos. Ami semper ta tin problema ku hende despues elekshon ta new ball game. Esaki no por tuma pueblo hasi. Ku promé ku elekshon bo por primintí e kos, anto despues elekshon bo por hasi otro pasobra ta a new ball game. No, pueblo mester vota pa bo basá riba loke bo a primintí. I klaru ku ora ku bo ta bai forma un gobernashon, un gobernashon ku ta un koalishon. Tur partido ke haña nan mes den dje. Pero bo prinsipionan, bo kosnan básiko, bo no por laga nan kai pa dis pa bo forma gobièrnu. Ese anto e parti di screening, ora mi tabata den gobièrnu komo minister nos a traha riba un lei di screening i despues a pasa un lei di screening bou di e gabinete di señor Betrian. Si e lei di screening no ta bon, si e lei di screening mester di adaptashon, si tin ku hasié mas severo, si tin ku hasié mas amplio, man ta dispuesto. So man ke pone bon kla, pasobra eigenlijk tin ora bo ta esta fada ku ta bisa ku bo ta kontra screening. Basá riba kiko ta bisa ku man ta kontra screening? Man no ta kontra screening. I man, ora nos ta traha lista aweró, Nos ta bay wak mas tantu posibel basá riba common sense i kombersá ku hendenan ke nos ke riba nos lista, pasobra si bo ke hasi screening ta un kos kostoso anto bo tin ku bay aserká bay den bida privá di hende ku nos no tin e tools ei tampoko. Pero man ta para si pa gobernantenan ku no tin nada pa regla. Ounke bo ta bisa ku screening ta masha leuk, Tiene despues screening ta hasi loke nan a hasi pasobra ta ora ku RST òf Recherche presentá na bo porta anto ora bo ta sa kende ei hasi algu kisas robes pero tanten ku nan no presentá tur hende ta den direkto. Esei ta e parti di screening pasobra man ta kontra korupshon nos ke traha di un forma kaminda Kada un depchi dje pueblo aki ta bai kaminda e mester yega. Pasobra nos no por ta den kontakto ku hendenan ku nan ta sera nan awa, ku mamanan ku ta bisa bo ku nan yu ta bebe awa bai drumi morti hamber, ku hende no tin kas, ku muchanan hoben ta buska trabou, hende grandi ta buska trabou, no tin trabou òf nan ta bisa bo bo kalifikashon ta muchu altu bo por haña trabou. Tambe tin. Nos no por ta den un komunidat asina ei. Anto nos ta tolerá korupshon. Nos no ta tolerá korupshon. I es mas, den e reunion ei, ora ku un par di e partidonan ku na lugá pasobra nan no tin argumento ta bisa den sala asun di screening, m'a bisa nan laga esnan hasi nan investigashon, anto si sali na kla ku tin hende ku tabata den gobièrnu huntu ku mi, ku tabata sostené mi gobièrnu komo parlamentario, a kometé aktonan dudoso òf aktonan kriminal, mi mes ta yuda pusha nan den prizòn. Pero nos no por sigui pa ta mustra dedo riba hende, pèrdè e bista pa kosnan ku tin ku sosodé. Esei no. E partido man ta para pa reforsá SOAB, reforsá Kontroloria General, reforsá Ministerio Públiko i tur otro instansia ku ta yuda nos kontrolá, manehá transparensia i bon gobernashon. P'esei nos ta para. I a mayoria bisa tambe den parlamento ku nos no ke rapòrtnan ku ta bini despues un aña, dos aña, tin bia e mandatario ba bai kaba. No. Eigenlik pa maksimal kada seis luna bo mester hay un bista di kaminda kon kosnan ta kana. Esei ta pa prevení, bo sa pa kontrolá, pa bo por manehá, pero sigur kaminda bo tin e mínimo duda, Mesora bai anto hasi un awor nan ta me un audit mi sa kiko tin ku hasi presis pa bo ta sigur ku bo wak no solamente ku e sèn wòrdu usa pero e proseduranan ku a kana pasobra nos tin biaha si bo haña dos tres hende den kadena koperá tambe bo por hasi algu robes i ta p'esei ami hopi bia ta gosa ku bo hinka algemene rekenkamer pasobra nan ta bai wak muchu mas ku solamente si e transakshon a wòrdu hasi legal. Nan ta kompará ku otro instanshanan, anto ora ei bo por mas kos por bini na kla. Esei ta parti di ku man ta pro screening. Ayer nos ta atendé lei di BVZ. Un lei, un algu ku tin hopi tempu den nos komunidat ta bibando, un lei ku nos tin hopi problema kuné. I un lei ku ainda nos tin hopi problema kuné, un lei bastante mankaron, anto un lei ku no a bini basá riba komuniká ku hinter e pueblo. Den sentido ku ayera nos ta un karta di e partenan sosial ku gobièrnu a bisa ku nan tabata den kontakto kuné. Pasobra mi mes na hopi okashon a bisa gobièrnu bai e diálogo nashonal. Bai e kombersashonnan basá riba tripartit. Despues gobièrnu a kuminsá bai nan manera nan a bisa, pero gobièrnu a kambia e reglanan di wega i no hasié konforme manera ILO ta propagá i avisá. pa ora un pais ke desaroyá di un manera struktural, di un manera balansá, bo mester pone e tres partenan ei papia ku otro. Ounke ku nos tabatin masha masha hopi problema ku e lei, basá riba e echo ku masha hopi penshonado ta sufriendo p'e lei aki, nos ta di man tabata di opinion ku nos mester a bai Pro e lei ku tur su burakunan, pero mesora si kuminsá traha pa drecha situashon dje kosnan ku ta pará malu den lei. Ke men bai pone mas preshon riba gobièrnu pa hasi un tripartitismo real. Pasobra bosnan di prensa ta bon na altura kon malu ekonomia ta drei. Tumando desishonnan kosmétiko, tumando desishonnan basá riba window dressing. No ta yuda ekonomia. Pues, bo tin un grupo di penshonado ku ta sufri, ku ta sangra, ta primintí nan, pasobra fe kuminsamentu a bisa ku e lei ta mankaron, a akseptá un moshon pa bai drecha den tres luna, el a dura 21. Awor ayera nos por a bin, por a bin ku un moshon pa bisa den un luna, den tres luna, pero ki garantia bo tin ku e ta bolbe bai dura 20 luna. Anto nos ta taña iresponsabel pa bo laga pensionadonan ku a papia ku bo, ku a yora bo dilanti, splika bo nan doló, pa laga pasobra e gobièrnu no a atendé kosnan di un forma rekto, laga nan keda sigui ta e buriki karga, pa despues bo tende eroniamente ta yama nan esta danki pa nan koperashon. Un hende ku bo abusá i dje ku ta yorando, Si bo yam'é danki, eigenlijk ta un boftá den su kara. Pues, esei tambe ta un punto nos ke trese dilanti. M'a kuminsá bisa ora e kaba di e asuntu di un ekonomia mal stanká. Ba ku tripartitismo bo por traha riba e parti pa bo krea kuponan di trabou. Ami tabata minister di labor, nos tabata bezig ku esei. Nos nos gobièrnu tabatin bastante problema ku kolaborativo. Amo yega bisa nan kiko ta e nomber. Si bo sa gusta e nomber, cambi'é. Pero bo no por desaroyá e lugá aki sin bo bai e parti tripartit. Anto ora ku nos ta mira un ekonomia mal stanká, no tin trabou pa hóbennan ku papel den nan man, hóbennan sin papel, hendenan di edat haltu no ta hañando trabou. E kos aki ta un kos hopi serio. Bo ta haña esta hóbennan ku diploma di hbo òf WO. Ta ta traha tin bia den supermerkado un a bisa mi e ke esta haña un trabou limpia kas pasobra e no ke bai fe Kòrsou. Mayornan ta aserka bo bisa bo mi yu m'a paga p'e bin bèk mi ta dunan de sèn tur luna mi ke pa mi yu haña un trabou. Anto e situashon ta grave. Anto si nos no hasi li'e n'e momentonan aki bo tin un grupo grandi. Di personanan ku ta pensa na bandoná Kòrsou. Personanan ku un fishi, penshonadonan tambe ku ta bisa bo tende mi ta bai biba otro pais, ke tiki sèn ku mi ta sobra aki mi ta biba trankil. Hustamente nos ke pa juist e poblashon aki krese, ken tin ku bini akshonnan rápido pa trese kambio. Anto bo no ta hasié si bo no hiba un maneho basá riba. Respet pa otro den e tripartit, anto pa ban trata pa ehekutá loke bini dilanti den e reunionnan ei. I no bai hasi cherry picking, sa tin bia gobièrnu ta gusta hasi un par di kos ku ta cosmetics, pero hopi bia bo tin ku hinka tur kos, men sa un bolo ku ta smak dushi ta ñe kos tin dje, tin den dje ku nan kada un riba nan mes ta hopi marga. Pero ta esei ta e tarea di un gobièrnu. Di ta sincero cu bo pueblo, bis'é unda ta pará, cu n'e momento cu bo tin vakbonds metí, n'e momento cu bo tin dunador di trabounan metí, n'e momento cu bo tin bo ambtenaarnan metí, anto bo ta duna noticia, bo ta transparente, bo no ta tuma haci, bo no tin agenda scondí, e pueblo lo comprendé. Pero e pueblo no ta comprendé ora cu bo ta papia algu, haci otro. Nos por a ripará ultimo ei ora CFT a bisa cu gobierno haci Basta ehersisio pa drecha situashon finansiero, kiko e parti komersial a bisa? Ta bèrdat, okey, por ta bèrdat, pero nos no tin konfiansa. Si e sektor privá no tin konfiansa den gobièrnu, no tin ekonomia. Tur hende sa ku ekonomia ta basá riba konfiansa. Anto nos sektor privá, nos komersiantenan a bisa loud and clear, Nan no tin konfiansa den gobernashon. Awor aki nos ta bolei un karta. ku ta bole mustra ku no tabatin kontakto ku nan di un forma struktural i na drechi. Un otro motibu ku hopi hende trese dilanti ku nos ke bringa ku Hulanda etc. Den e reunion a trese dilanti ta kon kuantu nos por soportá pa hende keda mustra dede riba nos anto nos no ta sali pa defendé nos dignidat. Ami ta kontra korupshon, mi ta kontra korupshon den otro pais tambe pasobra mi a bisa meskos ku Ebola ta pasa frontera, Ora un pais komete korupshon, pobresa ta drenta den e pais ei, anto e hendenan ta sali bin afó. E hendenan ku ta bin Kòrsou, sea pa nan bin hòrta riba bankomátiko òf nan por esta bia ku nan tira atrako, ta hendenan hopi bia ku den nan pais tambe kos ta malu. Ken bo no por kere ku si un pais ta kometé korupshon ku e no ta eksportá kriminalidat. E ta e ta bin pa pais tambe. P'esei ami ta bisa, den mi pais mi no ke mi no ke korupshon. Pero kon pueblo, prensa, kon un par di hende den parlamento ke pa un pais ku tin politikonan, algun politikonan ku a kometé krimennan grave, ta yama nos korupto, yama nos boevenest. Mi ta akseptá, mi por akseptá ku hende ku tin manteka riba su kabes ta yama mi boevenest. Anto p'esei nos a download i m'a papia tambe den parlamento kaminda por ehèmpel ku un minister Piet Hein Donner ta bisa den Tweede Kamer riba preguntanan hasí, Er komt geen wet waardoor politici met een strafblad hun baan verliezen. Aki nan ke si'e. Anto ta bisa tambe ora nan ta puntra ku ku no tin ku bini un kambio, Dit standpunt lijkt mij nog steeds juist. Esta esun ku no tin wet ei, reden waarom ik geen aanleiding zie voor een wetswijziging. Ke men di nos ta papia di hendenan ku varios personanan ku a komete diferente korupshon, anto nan ta hasi manera ora seka nos un hende komete korupshon, sea probá òf no probá, pa nan mustra dede riba bo. Ami por imaginá mi ku parlamento lo tin ku permití pa parlamentarionan di otro pais ta bente kos riba bo, anto bo tin ku keda ketu. E no ta bon pa nos aseptá komo representante di pueblo. Nos no tin ku asept'é, pero ami, si nan tin korupshon, esei pa mi no ta un motibu pa tin korupshon aki. Esnan ta mas riku ku nos. Solamente mi ke apuntá si, no bin hunga akinan santu kaminda bo sta mes ta kanka en piká. Mi ta lege te akinan, anto mi ta laga Charles Cooper papia un tiki riba e parti di e moshonnan, pero mas tantu ku e parti di statut, lei artíkulo 43, etcetera, etcetera. Di ekonomia tambe. Ok, di mi parti tambe un bon tardi. Dos pida un parti di ekonomia, mi ta bin un bek riba dje. Pero e parti bek di e moshon den Staten, especialmente pa nos por comprende, pasobra nos nos tarea ta tambe di siña nos pueblo locual cu ta con nos reino ta hinca den otro. Nos ta biba den e reino aki, nos a scoge pa ta den e reino aki y den e reino tin reglanan di wega. E reglanan di wega ey ta ancra den diferente leynan. Un di nan ta statuut, un otro ta nos staatsregeling, por ehempel, di cada un dje paisnan autonomo den Reino, y tin eilandenregeling of tin diferente otro otro regeling tambe. Bon, pa loke ta trata nos pais Kòrsou, mesun kos ta konta pa Sint Maarten, mesun kos ta konta pa Aruba, nos ta un pais autonomo den Reino. Reino Hulandes ta konsistí di kuater pais awendia, Hulanda, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Anto, den statüt, artíkulo tres di nos statüt ta papia kla kiko ta e tarea di e gobièrnu di Reino. Mayormente nan ta manera un shete, pero esun mas prinsipal ta bo pasport i nashonalidat, esei ta unu. Di dos ta bo buitenlandse betrekking en relashonnan eksterior i defensa. Ta e tresnan mas prinsipal. Tin asuntu tambe di asuntu di por ehèmpel kina kinanan het stellen van algemene voorwaarden voor toelating en uitzetting van vreemdelingen. Pero e tresnan mas prinsipal ta e tresnan ku mi a bisa ei. Defensa, Buitenlandse betrekking anto ku paspoort ku Nederlanderschap. Eseinan ta e lokual ku ta responsabilidat di gobièrnu di Reino. Tur, pero tur otro un kos, tur lokual ku no ta den artíkulo tres ei, ta un asuntu interno di e pais outónomo den Reino. Mi ta stipulá esei pasobra si no e diskushon ku lo nos ta hiba unda ku nos ke hib'ele lo no tin e base. E base ta esei. E tres kosnan aki ta e kosnan di Reino, tur sobrá kos ta kos ke meni nombramentu di minister no ta un kos di Reino. Reino no por bula den Reino, gobièrnu di Reino no por bula den bo asuntu di laga nos bisa atendementu ku manera a na Aruba ku atendementu di presupuesto. Paso presupuesto no ta kai bei artíkulo tres, e ta un eigen aangelegenheid. Mesun kos na Sint Maarten, ora ku a sali for un elekshon liber pa nombra 9% p'e. Anto señor Whiteman a bisa mi, kontesta di dje, pasobra bo, e di, en bèrdat e ta e kos, esei ta un di e kosnan ku tin ku bai drecha, pasobra bon paña bo ta E tin un seguro privá, plus bo ta kome fe dje aki banda tambe den sentido aki di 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 laga mi bisa lag'é paga prima i su doño trabou. Anto asina e tin masha hopi ehèmpel mes mas di kosnan ku mester bai drecha, pero ami i i nos di man ta ta keda un pregunta ku bo mes a hasi awor ei, no pa bo inbertí tantu tempu i tantu luna asina aki den reparashon di un lei, mihó bo traha riba azv, e Algemene Ziektekostenverzekering. Esei ta esei e tempu ta mas bo ta usa bo tempu mas efektivo ku bai ta repará reparatie un reparatie dos reparatie tres no traha un azv mesora no. Ami tin ku bisa ku ayer asi mi ta hopi desapuntá den presidente. Ta normal mi sa wòrdu tantu pero sigur manera e asuntu a bai anto mi a skucha na boso radio meinta duidelijk bo ta mira ke ta den un zin anto respèt ta bisa ku bo ta papiando bo ta bisa e lei den su totalidat manera Anto rei manera kiko? Dus mi ta skuchando. Anto manera bam. No, ma tende sa ke bo stan ke sigur e ta asina? Pero ta beter un pan mente sa kaba ke ta kumpra. No, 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 wak. Ma e kos ta bai asina aki, Chaco ta sa sinti den hopi bia. Wak, tin ultimo tempu e ta kuminsá primi, e ta bisa mi yega ainda. Anto tin bia ku un un sierto arogansia tambe. Mi no a yega ainda. Ke bo, oke, bo no kue kurpa no. Awor, e reunion ta bai, anto esei no ta mustra di sabiduria. Bo bisa kiko bo ke tempu di Gezaghebber? Gezaghebber tabata hopi imparsial. Bo ta nota tambe ku tin bia ora ta koalishon ta mas akseptá, si ta oposishon ta ke punto di ora ta? Ke ta? Bisa ke ta? No, bo tin ku trata tur hende ku rèspèt. Anto ayer asi mi di, sa ami ta ami ta pa pa mesora bisa mi ke hoofdelijke stemming, pero mi ta mira hendenan pará pa ta skucha, anto bo ta dale. Anto kabe kos un gosa, un bon fastball. Nos nos no ta serio. No mi bisa no, pasobra Serio. no mi bisa pa e ki historia, pasobra wak ke ta kuminsá kuné. E título, para bon, mi ta kontra dje lei, mi ta kontra e título, mi ta kontra di e e e e e kada, awor e e ta bisa nos, no, bo ni mag di pidi òf kustumber a bira e título, no hende ta pidi nada, ke eigentlik mi ta bai di akuerdo ku e título, mi ta bai di akuerdo, anto te ora yega na e lei den su totalidat, Kende bo ta laga mi eigenlijk bai di akuerdo ku pida dje kos dje lei promé? Eigenlijk fei promé mi no ta di, na modo di bai, esun ku no ta di akuerdo. Mi no ta di akuerdo ku ni e titulo, pero e no ta permiti esei, awor no ta e presidente aki so ta historia bin, pero e ora na final bo mester ta komo presidente un tiki fleksibel, anto asta un bia mas pa e kaso aki si bo e presidente ku ta parti di koalishon bo mester laga wak ta ken ta pro ken ta kontra dje lei aki. Porque bo es un tiki flexibel einan to. Ami ke papia di flexibilidad, Charles. No, ami Bo ta sa kon? kere. Pasobra si bo bisa flexibel, ta manera ku te ta disidi momento. No, bo ta dirigi un reunion, anto einan sabiduria di un konta. Bo sa, bo ta wak, pe bo ta, bo tabata papiando. Skucha bo ta skucha. Bo ta papiando, anto e tur ta skuchando no. Anto einan bo ta bisa, sin kabezen, bo ta bira, bo a hamer af. No ta e no ta e forma korekto. Anto un punto dje kosnan ku mi a trese yera tambe rumannan ku ta hopi serio ta e e falta di kontrol. Na Kòrsou no mayoria problema ku nos tin ta falta e kontrol. Un hende ta un karchi di SVB trahando pa kompania A, ora ku e pèrdè trabou òf e tuma ontslag e ta keda ku e karchi. E ta bai traha pa kompania B, kompania B ta bisa tende mi ta paga bo pretu. Mi ta paga SVB pa bo. Anto e ta keda sigurá pero un ta stòrt den e fondo. E fondo mester bai sinti. Anto ki ta pasa? E kompania ei e ta bai kompetí ku un otro kompania kaminda e hinka e gastunan di sosial bedrag af, e ta gana e bets tambe. Ke bo nan ta horta gobièrnu di tur banda ora ei no. Ke nos mester kontrolá, pasobra den pasado nos ta tin tambe dòkternan ku a kobra pa hende ku a hende ku a muri, kobra konsult, kobra remedi. Ke men si nos ke drecha kos na Kòrsou, Ban subi tur e mekanismonan di kontrol i man ta para pa kontrolá. E pueblo aki no por ta sangrando, e pueblo aki no por ta morti hamber, anto pa motibu di falta di kontrol ora ku sinbergwensa heit señora tiende ta logra, anto tam anto tòg bin hunga ròl di hende drechi. Ta p'esei mi ke pa nan investigá bon na Kòrsou. Ami a bisa bai pasá kuminsá ku investigá mi ministerio, pasobra ami ta hopi rabiá ku mi tabata den un gobièrnu ku ta mustra dede riba dje, pero ora bo puntra na unda nos ta bezig ta investigá, pero ta papiando si ku tabatin wanbeleid, ta papiando si kon si e minister awor aki di finansia ku tabata SG te ainda no por bisa mi unda tabatin mal maneho, e ta bezig ta investigá. Ta p'esei Miami obligá ta puntra CFT mes, anto ku nan a bisa no te ko'i, anto nan a bisa nos Off the records, anto por tabata nan den punta nan, e kos aki ta problema ku no a aktua fo'i 98. Anto si nos trese koi pa e pueblo aki no, nos por sigui. Si ke kue otro hende riba otro kos, hasié. Pero e buraku di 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 fondonan, mi tabata minister pa asuntu di penshun, ta pasobra tabatin elekshon kada dos aña. Anto nuende no ke tuma desishonnan ku por ta doloroso. Anto awaki e ta pió ku doloroso. Anto ainda ke skonde. Asina bo no ta dirigí un pais, asina bo no ta trese klaridat, anto asina e pueblo tampoco no ta komprondé. Sa hoy Cooper a pidi despensa, e polítikonan por a pidi despensa pa a keda sin tuma desishon. No, tur hende ke sali for e porta dilanti. Anto si no por schuif riba otro hende, Anto ama es a spera, por ehempel, ku prensa por a uni hasi un investigashon kiko a pasa. Ke manera di pasobra mi sa ku prensa no tin sèn pa bai hasi bisa diepte onderzoek. Ami te ainda, mi por bisa bo eerlijk, mi ta medio frustrá ku un aanwijzing ku te ainda mi no ta komprondé. Pasobra si foi 98 a bisa ku tin ku tuma medida, no a tum'é. Ami ta bira minister na 2010. Na e momento ku mi a haña un direktor sosial, mesora mi a instalá un komishon pa bai traha pa atendé kos ei. Awor mi ta bezig ta atendé, mi a bin ku un sugerensia, a bini reklamo, mi a bai bèk dos dia na Arbo, kòmbersá ku sindikatonan, kòmbersá ku gruponan di hende grandi, kòmbersá ku gruponan di hóben pa yega na un areglo. Ora nos a tuma e desishon, a bin ku tin 60 mion èkstra. Nos a tuma desishon ora ei nos ta pone SVB, APNA, Financiën ku Ekonomia huntu ku SOW i un aktuaris wak e situashon ku tin duna nos dos alternativa. Nos a skohe unu mand'é ser. Awor ta bin hasta e gobièrnu di profeshonalnan a tuma e desishon pasobra esei no ta tin kurashi. No ta bèrdat en mi ta spera ku prensa por trese bèrdat. Pasobra e kos ei e kos ei ta un engaño. E lei di pa AOV bai 65 aña nos a mand'é ser. I te lei nos a pasa despues tambe. Ke men no bin gaña ku ta profeshonalnan a pas'é, pasobra ta un engaño ta. Anto ku Hulanda ku sa bon bon, pasobra Aqua Bakra bisa nos ku ta fin 98 tin bleeding. Anto awor bo ta duna aanwijzing tòg? Ata mi ta traha riba dje. Bo ta komprende ta meskos ku bo tin un kas ta lèk, anto awor nuenu lèk un traha riba dje, bo a kohe trapi ku kuminsá drech'é, anto awor hende bisa bo no sirbi pasobra dak ta lèk. Tin lógica. Señor Koeiman a papia di un acontecimento tocante reorganisacion di partido map. Sí, ami. E papia. Sí. Esey ta nifica cu señor Don Martina lo bin bek? Bon pregunta. No ta Don, señor Don Martina so. Tur nos ke por bin bek. No, pero esey ta reorganisacion, no? No, sí, mi E pregunta ta otro. Reorganisá. No, no, pero ya, nos ta kontestá e pregunta tòg. Nos ke pa tur e lidernan òf tur e hendenan ku por a bandoná partido por bin bèk. Tin hende ku a bandoná, tin hende ku no a bandoná pero no ta aktivo òf no ta presente na nos aktividatnan òf reunionnan. Tambe nos ta bezig ta aserká nan. Señor Cleopa tambe? Jean Cleopa? No, esei ta kaso aparte. Esei ta partido tin ku tuma un desishon. Pero e no a mustra interes di bin bèk, pero mi ta kere partido ta bai aseptá tampoko pa e bin bèk. Señor Cooper a papia a favor di e inversionnan internacional cu mester di na Corsou. Con por bay haci esaki posibel mirando e situacion financiero y. imágen ku Kòrsou ta dunando awor aki riba tereno internashonal relashoná ku lokual ku señor Koeiman a bisa ku kada bes ta apuntá a sierto figuranan. Ando esei mes, manera Charles a splika, gran parti pa bo ekonomia rekuperá gran parti mester traha riba invershon fresku djafó, pero nos ta realístiko tambe ku nos ta un komunidat ku ekonomia chikí, 80%, 80 i piko por shento ta empresanan chikí i mediano ku loke gobièrnu bin ta hasi ta kibra e forsa di kompra di e komunidat aki i empresanan tambe ta pasando den momentonan hopi difísil. Mirando esei, Partido man, un partido progresivo tambe a pensa riba un plan, un plan laboral integral kaminda nos ke bai bin kuné pronto. Bosan ta bai tende mas di dje den transkurso di aña aki otro aña, kaminda ku nos ta bai hasi sierto kosnan pa yuda drecha ekonomia, pa subi empleo, pasobra tin un desempleo enorme den nos pais. Un di nan ta bin ku un sistema, pasobra manera bosan sa tambe inflashon a subi, kosto di bida a subi enormemente. Un di nan ta hasi e trabou bira 36 ora di trabou pa siman. Awor ke ta na 40 ora pa siman, nos ke hasié 36 ora pa siman. No ta e kantidat di ora ku bo ta traha ta e ta esun mas importante, ta e produktividat tin ku subi. I ultimamente bo ta ripará ku no ta motivá empleadonan, no ta motivá nos hendenan ni e parti ni den e parti finansiero ni den e parti kaminda ku bo ta sinti ku nan di ku traha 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 i nan no ta bai dilanti al kontrario kosto di bida ta subi nan bida sosial ta bai atras ku tur e konsekuensianan ku nos ta mira ku hobennan riba kaya kriminalidat ta oumentá p'esei partido man mirando riba tereno internashonal tin paisnan a kuminsá adaptá nan orarionan di trabou nan ta hasié 36 ora pa siman. Esei, por ehèmpel, bo ta mira un Hulanda, 29 ora di aberahe pa siman. Dinamarka, Noruega, 33 ora pa siman. Irlanda, 34. Alemania, Suisa, Bèlgika, 35. Italia, Suesia, Australia, 36 ora pa siman. Kimen ta algu ku ta posibel. Nos ta subi minimumloon tambe, esei ta di dos punto. E sueldo mínimo tambe, partido ke partido man ke pa nos traha riba dje pa nos subié. Awor ke ta na 7,93, na Aruba e ta mas haltu, mas o menos pa luna nan ta ganando 1660 na sueldo mínimo, awor ke saka nos e ta 1300 i piko. Si bo baha e kantidat di ora i subi e minimumloon, e ta bin para na mas o menos 1400 i piko florin. Ke men asta asina mes e ta bou di esun di Aruba. Anto Aruba ta un komunidat mas chikí, menos hende ta traha ku Kòrsou. Ke men ta kosnan ku nos por, nos ta traha riba nan. Kiko bo ta logra tambe? E produktividat manera mi a bisa lo subi, e balansa di trabou, bida lo mehorá pa e trahadó i su famia, e unidat familiar lo benefisiá di mas tempu huntu na kas, loke ta nesesario, i tambe e trahadó lo spar mas sèn di transporte, kuminda, krèsh, etsetera. Por ehèmpel, un hende por traha kuater bia pa siman, nuebe ora pa dia, el a yega 36 ora. Ta esei ta idea. Bo tin tres dia, bo por hasi otro kos. Un otro parti ku nos a bin kuné pa e motibu mes di baha e kantidat di ora pa siman ta krea part-time job, krea trabou part-time. Tambe ta algu hopi hopi hasi na Hulanda aktualmente. E ta e ta algu ku nan ta praktiké den e komunidat hulandes, ku men part-time job, kaminda hopi hende ta traha trabou mitar dia. Kiko bo ta logra ku esei tambe? Hendenan muhé ku ke tin mas tempu na kas pa nan yunan i pa nan kas. Hendenan grandi ku awor aki por ehèmpel e e hendenan riba 60 aña tin ku bai traha te ku 65 aña. Pero laga nos bisa di 60 pa 65 aña, si hendenan ke haña un trabou part-time, Pa nan ta mas mihor ku traha henter dia, na nan edat grandi nan tin ku sakrifiká nan mes. Hóbennan, hóbennan ku ta studiando, hóbennan ku ta studia i tin ku paga nan estudio i hasi otro nesesidatnan, ora nan pon un trabou part-time, nan por hasi tur dos mesun bon. Ke men si bo kalkul'é mas o ménos, por ehèmpel, un hende ku ta traha ku ta gana 10 florin pa ora, E traha 24 ora pa siman, ke men part-time. E ta kobra mas o ménos 960 riba e plan nobo aki, 960 florin pa luna. Esei ta idea, pero nos tin ku verwerke, boso lo bai haña mas informashon i mas detaye riba dje. Esaki lo yuda tambe e persona ku por e por tambe un ta un trend internashonal mundial ku e hendenan ta traha mas for di kas, na kas i for di kas. Ke mei atrobe tin mas tempu pa kas i tin mas tempu pa famia i yunan. Otro kos ku nos a bin kuné basta tempu kaba komo partido ta e parti di eliminá e kontratonan laboral korto, kòrtiku. Tambe introdusí e korte laboral kaminda ku hopi bia bo ta tende empresarionan ta bisa bo mester introdusí e e hire and fire akinan na Kòrsou pero ta algu ku nos no ta para p'e. Nos ta bisa bo bin ku korte laboral. Un hende ku ke kita un hende for di trabou den un luna bo mester por dun'é e chèns, tantu e trahadó komo e dunadó di trabou, pa e bai den e korte laboral aki i proba si e trahadó no ta produsí ke por kit'é. Tambe tin e asuntu di si bo tin por ehèmpel sinku trahador, bo ke kita unu mester por kit'é anto pone un otro na su lugá. Ke men bo ta keda mantené sinku trahadó, ke men ku otro palabra bo a kita e personanan ku no ta produsí òf ku no ta efisiente. Of ku hasi kosnan ménos bon, anto bo ta pone hende na nan lugá. Tambe mester ta posibel, nos ta kere den dje. I un asuntu tambe ku eks minister Hensley tabata traha riba dje ta e asuntu di penshun general, tambe ku nos ta kere den dje, ke men mester bin e penshun general atrobe. Anto e lei di maternidat ku nos mes a yuda pas'é den parlamento, ke mester tabata 12 siman, El a bira 14 siman i nos ta pensa ku nos mester por hasié manera Hulanda ku e ta bira 16 siman. Ta e puntonan ku nos ta kere ku komo partido man nos ta duna nos aporte tambe pa trese esaki den parlamento i ku Dios ke lo pasa pa nos por bin ku e kambionan nesesario. Nos ta laga e ora ei na bosnan pa hasi pregunta. Adelante. Cali. Asina ki ku skuchando sigur señor Koeiman ku tambe e pasá nos a tende, bosa no ta di akuerdo ku aktuashon di Hulanda òf Semar. Asina tòg? Ku nos no ta di akuerdo ku aktuashon? Si, Hulanda, medidanan òf loke Hulanda a impone ku Semar. Right? Awor ta benta. Tur manera asta señor Cooper a bira tiki emocional, el a papia un palabra, mi a tur ses, el a ta hopi moso, sanger esei nan, mi no ta papia di dje, i ku el a pidi disculpa, ami sigur lo disculp'é, pasobra ku hende por faya den bida, pero bo ta mira cos. Un miembro di bosan, mi ta kere bosan tur ta para tras di bosan miembronan, to, a declara ora ku señor Cooper a bisa palabra ei, Ku e di akuerdo, anto tur esnan ku ta na fabor di Hulanda, i mi tambe, na fabor di Hulanda, mi ta bisa Franco, nos ta bai atendé kuné, e kinan sa kon ta atendé kuné. Lo atendé ku bo? Esei ta Giovanni Talita a bis'el, mi tene preto lo blanco riba mi Facebook, anto el a bisa tur esnan ku ta na fabor di Hulanda, partido man nos ta bai atendé kuné. Anto no ta kiko, pasobra bo sa bisa, bo sa ta transparente, mi kinan bisa. Kon e lo bai ta e atendementu ku esnan? Mi por kuminsá na kontestá, Kali, danki pa e pregunta. Kua e idea, e impreshon ei òf persepshon ku ta kontra Hulanda, na fabor di Hulanda, esei si no ke kita firmesa mesora. No tin hende kontra Hulanda kinan. No, pero miembro di boso no bis'é. Sí, sí, pero si e miembro. Pero el a bisa ku ta, el a bisa kontra Hulanda, kontra Hulanda? Sí, esunnan ku ta fabor di Hulanda, nos lo atendé ku nan. No, pero. Mi ta puntra promé, boso ta na. Bosan ta para tras di tur deklarashon di bosan miembronan? Kali 80 i piko por shento di pueblo a vota pa nos keda outónomo den Reino, No, den Reino. bo no ta kontestando mi pregunta. No, no, pero mi ta bin bek riba No, dje. no, no, mi ke pa kontesta. Bo a bisa mi, bo a pidi tòg pa mi lansa un pregunta, Sí. mi ke kontesta. Sí, Mi no pero ke na mi bin riba dje. pregunta riba mi Na mi bek. bin, mi ta bin riba dje No, no, mesora. pero wak. Nos no ta para tras di ekspreshon. Na mi, na mi Ok, kontestá. esei mi ke te, boso no ta para tras di No, ekspreshon. pasobra ta un ekspreshon personal e ora ei. E no ta di partido. Pero ta un miembro di bosnan, anto En bo ta bèrdat. senta. Un vicepresidente. En bèrdat. Anto boso no ta para tras di dje? Nos no ta para riba e ekspreshon. No, Nos e ta ekspreshon kontra e Hulanda. ami no konoce e ekspreshon awor aki, ma si manera señor Manuel a bis'é, no, nos no ta para tras di dje. Boso no ta para tras di dje. Mi no, Depende den kua konteksto, no, no no, mester sa e no, konteksto no, si. no. Kon bo E sa, konteksto, kon bo sa papia ku otro. E kos asina aki, na momento ku ami a kritiká señor Cooper, Pasobra bo no por bin ku bo por bin ku ekspreshon asina, sangalodrama. Amo kaya mi ta. Bo bisa sangalodrama, ami sa ta un kos mi gosta sangalodrama, matamentu. No tin otro ekspreshon ku tras. Te men esei loke ku por a splika mi a pasá, e no a sinti mi bon, pero mi ta respet'é pasobra sikiera el a ser un hòmber, yega pidi su diskulpa kual e taña serka mi. Pero, na momento ku a pone riba Facebook ku a gosa, ta di un miembro di Kosan, Giovanna Talita, a sali defendé anto el a bisa, Pa mi si tur hende, pa nos, tur hende ku ta na fabor di Hulanda, nos lo bai atendé kuné. Anto e nos lo bai atendé kuné, mi tin gana di sa, pasobra Kosan a sali bisa transparente tur kosan ku nan, kiko lo bai ta? Laga mi kontestá bo masha klares pa si ta manera Abo bisa nos aki awor ei, nos ta kondené total. Ma ami, ami ta kondené total. Pero e di nos, el a bisa nos, el a bisa nos. Ken ke men ku nos? Pardon, no, m'a referí na señor Cooper. Korekto. Fe ora den e tópiko di señor Cooper, el a bisa, pese anto el a bisa nos, lo aki di nos, en bisa Giovanna Trita, manera ta papia ku su Zwarte Piet ku su San Nicolas, el a bisa di nos. Bon, señor Cooper, bo ta contesté tambe? No, Leslie, lider a contesté caba. No, no ta un expresion cu nos ta parti. Bo sa no ta para su tras. No, claro. No, claro cu no. No, claro. Pensa si, un hende hopi dja cerca di boso directiva. Bon, nos ta bai atendé cu ne. Mi mes ta bai busca cu e pa wak. Pasobra manera mi a bisa. Mand'é, mand'é, mand'é pa nos. Gustosamente, pasobra mi no ta gaña cu e kens. Claro. Ma e cos e hopi era. Dicon? Pasobra mi ta bisa francamente, mi ta na favor di Hulanda. Anto mi tin gana di sa con ta bai atendé. Yo ta conoci cu hasta sali den prensa. Ku minister bisa hasta den korte ku un krimen ku a wòrdu hasi ta di polítiko. Anto mi no pidi miedu, pero mi mester ta prepará si pa kualke kos. Bo mi no sa kiko men di pro kontra Hulanda. Kiko e ke men ku kontra Hulanda? No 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 pero kiko ta kontra Hulanda? Si si no no si si. A ser men, el a pidi su disculpa, seca mi sigur e tañe, pasobra ami con hende pa pidi disculpa pa tañe. Si mi ta bay completamente di acuerdo si ke loke cu a crece dilanti, pasobra ami ta bisa semper, curason, no? Loke lenga papia ta curason a bisa. Mi no ta kere den otro cos, pero mi ta bay di acuerdo cu ne. Pero e simplemente si mi ta bisa si cu e otro expresion, mi a defende Cooper ta bisa, es cu ta na favor di Hulanda, nos lo atende cu ne. Anto esei mi ke sa kiko partido ta para su tras. Pero ora mi pregunta ta, esei nos papia despues tambe, para tras di Hulanda, porque men. No, no, para su tras di e loke ku cosa Giovanni a bisa, nos ta atende ku mi, nos ta atende ku esnan ku ta na fabor. No, no, nos ta papia ku a señora Thalita tambe, pasobra e cosa no. No. Ok, bon. Sigur ku no, pasobra pa kuminsá ami style ku mi tin pa politica ta total otro, al caso, i nada ku humiyá, ni ofendé, ni menasá. Tur hende tin derechi di ekspresá nan opinion, ke men di ya bo ta bisa mi pero bo a komend'é bo di bo ta mand'é pa pa Gasan pero bo a pidié to pero en todo kaso no ta karga nos aprobashon at all. Señor Martes. Básiko si. Sí, esei ta su mas mihó. Eigenlijk ta esei mester bini pa tin un trankilidat. I den e bintiun lunanan ei eigenlijk pa a para lapis, schuur pa bole presa un kos mankaron ta mihó a bini ku un lei general. Anto ayer mi a bisa den parlamento tambe no tin gobièrnu ke krea e situashon. Ta un situashon ku foi 98. Ta a presenta su mes cu no a atende. Awor mi no ta comprende como politico nos no ta emancipa cu nos no a crece pa nos ta stop di mustra dedo riba otro pasobra esta hendenan cu tabata sinta ey cu no a hacié ta mas manera awor aki bo ta cruel. No, nos tin un problema ban sinta riba un plan nacional tripartitismo cu tur hende resolve pasobra nos tur por bira malu nos tur ke un hospital na drechi y si nos tin vision Den hospital aki nos mester incorpora cu nos ta bira es un hospital pa regio. So nos tin cierto avancenan, voorsprong, cu nos por a bisa nos hospital ta bota hende di otro pais, ta bota ora cu un sorto di ziekenhuis toerisme cu e ta bin nos hospital. Pero nos mester stop di ta ta calimero, nos mester stop di ta mustra dedo riba otro, un ta pa nada, mi a bisa na hopi ocasion. Mustrando dedo riba otro no ta hasi abo un santu ora bo mustra riba piká di otro. Nos tin ku krese i stòp di ta purba kaba ku un pa bo krese. No, komo pueblo nos mester atendé kosnan serio na un manera rápido pa nos por sigui pa otro retonan. Pero penshun general, lei general ta sete e kos. Sí, e ta ok Martes? Señor Martes? E ta contestado. Sera, no. Esa acaba abo. No, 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 nos no, nos no ta di acuerdo pa usa gobernador pa haci screening. Politica, no, politica, si. Nos ta pro screening, nos ta sostene screening, nos ta aplaudi screening, nos lo defende screening. Pasobra esei, m'a bisa, bo ta tene ainda, nos a kuminsá kuné, screening, nan keda plak ku man ta kontra screening, man no ta kontra screening. Ya? Pregunta, Sindikatonan entregá un karta. Kiko ta para den karta su nan a bisa nan di un oposishon? E loke nan ta para, bo sa bai di akuerdo kuné? Wak, e karta ta papia ku e akshonnan aki lo bai dal un gòlpi na ekonomia. Lo ta desastroso pa ekonomia. Bon, nan ke kòmbersá. I nos a pidi den reunion, señor Schotte a pidi pa laga nan bin splika nan kaso. Nos ta ta di akuerdo, pasobra si nos haña e karta e meinta, si bo laga hendenan bini den un mei ora, nan splika e kaso, anto tur parlamento pa tuma nota, anto basá riba esei bo ta mas bon informá. Pero koalishon a a bai kontra, anto rei nan no por a bin duna splikashon. Despues haña tempu pa lesa kiko ta Sí, sí, nos a lesa. Anto haña bon? No, bo, kontra haña bon, e ta preokupá bo, pasobra ta loke mi a trata di bisa awor ei. Tripartitismo no ta tumando lugá. Si bo haña ku, wak, nos tambe ta kontra e manera ku a trata e lei, dja segun mi ta, nos haña e lei un par di dia, un par di dia despues, Komishon Sentral mesora, djabièrnè bo ta haña relato, djaluna mesora reunion públiko. Anto ora ku nan ta pone ku ta djarason numa nan haña e lei, anto ora nan bai studi'é, nan a bisa no, e kos aki no ta bon. Tur nan a pidi un koperashon ku gobièrnu. Wikènt un par di hende sinta ku nan, pero parse ku nan no a sali afó. Anto ora nos haña e karta djaluna, nos a pidi laga nan bin aki den. Anto esei ta transparensia. Mi no ta komprondé ku kiko tin di skonde òf bo no ta konfia e partner sosial. Bon, si nan haña djarason. Awor, bo por diskutí ku dikon nan no nan mes no a aserká promé, pero karbon nos tambe hañ'é e djarason e kimen di ta djamá djarason no, nos haña e lei ei. Wak e kosnan ta tarda hopi, nan ta yega lat, anto mesora su tras ta bin reunion. Awor kiko ta e problema pa un kos asina serio ku bo no ta skucha sindikato, skucha dunadónan di trabou? E pais aki un ta gober un ta gobernantenan so ta ta call the shots. Pasobra wak ki ta pasa, mi ta invitá boso mi kana den Punda no, dia dos, dia tres di luna, ku hende kabe kobra, bo ta kana bo ta mira e trahadónan so pará den e pakus. Anto ami konose diferente lugá mas ku ta serando. Ki nos ta warda ora ku nos ta haña un éksodo? No, nos tin ku lanta fi soño. Anto mi ta mustra dedo riba gobièrnu, mi ta bisa gobièrnu si ban sinta tripartit. Tin plannan traha kaba, tin kosnan ku por hasi. No kere ku ta ami, ta ami por, ami por, no. Nos tur huntu tin ku yega na solushon, nos tin ku karg'é tambe. Kòrsou tin hopi potensia, pero nos mester polítikonan ku ta stòp i mustra dedo anto traha. Ta p'esei mi tin problema ku polítikonan ku nunka promé ku nan a drenta polítika no hasi nada pa pueblo, anto amo bisa ta manera un sangura ta pika bo, bo ta haña chikungunya. No tin sangura ta pica bo, bo ta cuminsa stima Corsou si. Den bo trayectorio bo mester a demostra cu bo ta sinti pa Corsou enton bo ta yuda den bario cu cosnan social, deporte, pasobra ta esey bo ke mira bo pais. Awor si bo ta den politica, si bo ta busca sèn pa bo haci bo cosnan, anto bo ta contra un verhaal, nos ta keda nos cu nos no ta sali for di e situacion aki. Pero basicamente pa bin bek riba e pregunta e contesta pa señor Carly Manuel ta cu e e sindicato of e grupo di sindicalista cu doño di trabou cu a manda e carta pa nos, e carta tin dos of un precaucion mayor den dje. E parti caminda cu bo ta bay atende cu hendenan cu ta gana entre 100.000 pa 150.000. Si, si, nan tambe. E bracket ey nan ta mira cu e porcentahe, e 1% cu bo ta bay cobra mas pa e trahador, ta nifica cu eigenlijk bo ta kita cen for di e trahador su saco. Konsekuentemente bo ta yabu ku e koopkracht, te mende e forsa di kompra ta baha, anto bo ta bai atendé negativamente ku bo ekonomia. Esei ta e preokupashon òf e preokupashon mayor di nan i nan ta tin un mas kos tambe den e karta ku tabata e parti di pa e parti di estranhero pa nan bai pa nan manda nan pa bai sigurá manera LTU ta indiká pa nan sigurá nan na privá, seguronan privá. Dus e dos preokupashon ei nan ta tin pero nan no a e oido di gobièrnu pa nun di dos di nan oidonan. Un pregunta mas. E situashon ta presentá ayera na momento di votashon. Ki tin ki ta konsul sobre e So e kos no a bai manera mester ta pasobra ta awor aki ta bisa ku parlamento a aseptá e lei unánime. Unánime, si, si. E ta reflehá, laat mi sê, e ta reflehá e beraadslaging, e diskushon ku ta tin inter dia, e ta reflehá den esei. Pero wak, si bo wak di punto di vista di e presidente, laga nos bisa, bo ta bisa e presidente por ta tin un tiki mas, e por ta un tiki mas fleksibel, laga mi bisa asina aki. Pasobra asta nan mi bis'é, lokual mi a bisa nan, lokual mi a bisa algun miembro di koalishon, eigenlik den e kaso aki bo tin ku laga hende sa ta ken ta kontra ken ta pro tòg. Ke meni bo bo no por bo no por laga e kos bai ke bo mester un tiki fleksibel, si ami ta presidente lo mi ta un tiki fleksibel lo lo mi dal mi martin mesora lo mi lo mi bisa bo sa lo mi keda wak paso hasta e ora ei ami lo ami lo ke pa e pueblo sa ken ta pro ken ta kontra paso ta tin No, no, no. Ablief? No, no, no. Wak No, no, un ta un ta drumi. Mi ta kere hens. Paso presidente bisa. No, no, presidente a si bo si bo skucha tape bo san sigur tine. No, no, skucha tape un bia mas. Presidente ta keda manera di hak riba un kos. Mi ta kere. Sí, sí, wak. Esei mi ta bisa. E ta bisa totalidat, anto el a bisa un palabra mas. Manera. Manera, anto e no a kaba su palabra. Esei no kaba. Ke men bon ta e chèns e ora e bo ta laga presidente kai papia no bo ta bai interumpié. Ke men di einan e pida palabra i bosan por por reprodusé boso ta bosan radio ta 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 pasa e e e kos bo sa e pida e e palabra manera ei e no a konkluí su su zin konsekuentemente manera bam dale sera anto esei a pasa. Nos partikularmente komo man. E no a afecta nos den sentido ey pasobra nos tabata bay vota pro. Ke men di nos tabata bay vota pro pa kesey ku manera nos lider a kabi bisa awor ey nos ta vota pro pa e pida ku bo ta alivia p'e pensionadonan pero tin hopi otro kos pa atende kuné. Un di e kosnan ku por ehempel mi mester silanti y señor Whiteman a bay di akuerdo ku mi Tin diferente kategoria di ekstranhero. Tin estranhero ku ta paga prima mas tantu ku ami ku bo riba e pais aki. Awor, e lei ku ta awor aki, e estranhero ei, esun ei, e tin ku bai buska un seguro privá. Aparte di esei, e ta trahando, e tin ku paga 4% di su prima mas su doño di trabou.